Pamiarsa, krama Désa Pujungan, Désa Adat Pujungan, Pupuan, Tabanan, ngamargiang puncak karya ngenteg linggih ring Pura Puseh lan Désa Adat Pujungan, Tabanan. Upacara puniki taler karauhin olih Wakil Gubernur Bali, Cokorda Oka Arta Ardana Sukawati. Dudonan karya puncak ngenteg linggih ring Pura Puseh lan Désa Pakraman Pujungan puniki kapuput olih Sia Diri Sulinggih, sané karauhin olih 1.300 KK antuk 300.000 anggota masyarakat saking nem banjar sawewengkon Désa Adat Pujungan. Pamargin puncak karya ngenteg linggih puniki nlehesang prabéa 1,7 miliar rupiah, sané masumber saking punia krama, taler wantuan pemerintah 10% saking samian kawéntenan anggaran upacara. Bendésa Adat Pujungan Jero Wayan Sedana nlatarang, pinaka tetujon pamargin karya puniki antuk ngabecikang malih Pura Puseh lan Désa Adat Pujungan, sané pinaka genah suci majeng krama Désa Adat Pujungan. Pamargin karya taler kadagingin upacara mendem pedagingan sasampun upacara pamelaspasan miwah suda bumi pedagungan kapuputang sané pinaka cihna saking palinggih Ida Sang Hyang Widhi Wasa ring wangunan suci. Manut kadi dudonan sané sampun mamargi, sangkaning kasungkem ring Désa Pakraman, yén manut kadi Tri Hita Karana, punika ngamargiang keseimbangan. Inggih punika ring niskala, taler punika ring Ida Sesuunan, taler punika ring para warga, sareng sami ring Désa Pakraman, taler punika ring Puncak karya ngenteg linggih pinaka upacara panyucian niasa palinggih Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Pamargin upacara ngenteg linggih kamargiang sasampun pawangunan padmasana, sanggah pamrajan miwah wangunan pura kapuputang. Manggala prawartaka karya Jero Gedé I Nyoman Suadnyana ngawewehin, kadasarin antuk semangat gotong royong saking krama, puncak karya ngenteg linggih prasida mamargi antar labda karya. Jero Gedé Suadnyana taler mapangarsa pungkuran rasa persatuan, kesatuan miwah semangat gotong royong puniki sida karajegang antuk ngamanggihin pamargin karya sida mamargi antar. Kami harapkan dari karya ngenteg linggih ini adalah supaya pertama, dari sisi masyarakat, yaitu yang terlibat semua, yaitu kurang lebih 1.600 KK. Jadi semua terlibat di sini, saling bahu-membahu, saling semangat, ngaturang ayah supaya karya ngenteg linggih ini bisa berjalan lebih sempurna. Itu jadi kami dengan masyarakat dalam konteks ini merasa bersatu untuk mewujudkan satu tujuan, yaitu mensukseskan karya ngenteg linggih ini. Puncak karya ngenteg linggih taler karauhin olih Wakil Gubernur Bali, Cokorda Oka Arta Ardana Sukawati. Ring galah punika, Wagub Cok Ace nyukserahang wantuan pemerintah majeng prawartaka karya. Cok Ace taler nyanggra becik ring sajeroning pamargin upacara sané kamargiang olih krama Désa Adat Pujungan. Krama Désa Adat Pujungan sampun prasida ngamargiang samian dudonan karya agung ring Pura Puseh lan Désa Adat Pujungan antuk mandiri. Terhadap suécan Ida Betara. Kita di pemerintah tentu juga jadi ada secara simbolik pemerintah ngatur punia, ini namanya mupuk yasa. Karena kami menyadari apa yang dilakukan oleh masyarakat Pujungan tidak hanya untuk kesejahteraan masyarakat Pujungan, adalah untuk Bali secara keseluruhan. Sebab itu sekali lagi pemerintah semua, mudah-mudahan rangkaian acara yang tentu masih panjang ke belakang bisa berjalan. Malarapan pamargin karya ngenteg linggih sakadi puniki, prasida nincapang rasa persatuan miwah kesatuan pantaraning krama ring Désa Adat Pujungan. Agung Rai, Bali TV.